Oi, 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 oi. Oi, tongtong sibai. Rimchaksotaia ripengrang ia gitalgipa video-na. Dakeming da·alde program-kon ma·sijaenjok, bachi bachi i·pilgen. Program bang·a aro uchi uchi dakaia. Da uchi track and field-oba kal·engachim. Uchide re·angjajok diba ia Don Bosco School-ona re·anggenkon. Mijalni video-na kema ka·aiboha, napna man·jaha chinga gimikan. Asole ticket dongja, ticket donggiparangan mitamde napna man·jaha. Dakple mandera bang·ahamo. Nini napnan man·jajok. Da·alde ian Don Bosco School-chi re·angenggen. Chi maimai program ong·ata, chiaba program-ko name ma·sija, da·o sokangjokosa ma·siagenok. Name program-ko ong·ata, na·songna man·ode mesokatagenok. Napna man·janiba aganenga, indiba napna man·aigenkon. Da·o sokangjoko na·songna mesokataina, video-ko skip ka·gija niangaibo. Salan dongja da·alde nakple sin·enga. Au, camera-ba nigen siljaenga da·alde. Camera dimelenga aro. Sal dongjani a·sel ia. Niataibo, kema ka·aiboha. Phone ga·sujaeming dake dakaenjok. Da·o joljol uchina sokjoko na·songna mesokataigenok. Ian Don Bosco Higher Secondary Section-ni entrance. Da·o chinga iachi napanggen, mija chingni tario stage gimik taria matchotkuja. Da·o maike taria da·o nape niangna. Kal·ade kal·kujakon da·ode, diba mesokatna da·o. Da·o napangaha anga ianona. Da·o maimai ianode judo habi jabi dakrangko ong·atengana. Da·o stage-ko mesokatna na·songna niangchimaibo. Hai. Oh, ian kono. Ian ning·achi niatenga da·o. Sokatna. Ian stage. Silahaba stage-de ia. Mija chingni tarieba mitingode matchotkujasin da·o mas, da·osa silaro. Sokatna sona ia. Da·o kal·atgenma kal·atjaoma. Da·o kal·atangode na·songna mesokatna man·gen diba mai bajio kal·gen program-ko ma·sikuja. Dakeming ripengrang da·o anga ia Don Bosco College-ona re·bachenga, ia basketball kal·gipako nina. Da·o iako ni ja·manochi Don Bosco School-chi re·anggen, da·o na·songna iachiko mesokatchengna. Da·o ian gate sokbaenga chinga. Da·o ning·achi joljol na·songna ka·e mesokatgen. Ian da·o chinga basketball kal·gipajok. Ian niatbo. South West Garo Hills aro South West Khasi Hills and East Jaintia Hills, please submit the player list. Women's team. 7 by 10. Chikan donga. Da·o dipet West Jaintia Hills batenga aro South West Garo Hills-de 13-san, West Jaintia Hills-de 22 ong·jok. 23 ong·jok. Aro da·o changsa shoot ong·taiaha. 27 ong·jok bisongde. 28. Ia da·o dipete ian South West Garo Hills score 47, dakemung West Jaintia Hills 72 ong·engaha. Ia na·song nikatna man·gen board-o. Ia. South West Garo Hills-ko 49 score aro West Jaintia Hills 79 score-chi amataha. Ia matchotaijok da·o basketball ia team-sade. Da·o team gipin dongama dongjama. Da·o chinga ia Don Bosco School-chi i·baskaha, da·si chini, da·o uchi matchoteming ia Don Bosco School-o napangskagen. Da·o na·songna mesokatna ning·achiko. Ia nakbarangko kal·atenga inode. Mai washu. Aro mai mai donga. Boxing donga. Nigipa mande bang·ade inoba jakpiljaenga. Napange nina man·a man·jama. Oi, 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 oi. Oi, tumtam suai. Ei, ei, ei. Oi, oi. Oi, oi. Gitchakan bilakbatengakon de. Gitchakan gipin. Gitchakan points man·batengade. First round, red zone. Ong·jok. An·chi ong·jokma. Gitchakan bilakbatenga. Oi. Hey. Red. Gita winner ong·aha. Hiba Kodo Purba, red corner, versus Onesa TN Sangma, blue corner. Manderang bang·a dakpile nina i·bagiparang. Bang·e shoot ka·jajok anga, ro·dukgen ineming. Da·o ian banggija banggija mesokataia na·songna.